Dibor kaham, good afternoon, media bondhura, friends of media. On behalf of TF, আজকে থ্রি পয়েন্ট এজেন্ডাতে আমরা প্রেস কনফারেন্স করতে যাচ্ছি। Kwtham point no twi chwng press conference kainai. Kaisa hwnkha hwnkhe upcoming Maharaja Bir Bikram ni birthday, 19 August no twiwi. Tai kaisa hwnkha hwnkhe 19 annual conference of TF amno twiwi. Third agenda hwnkha hwnkhe S, chini omo bo haino one of the democratic setup je organization TF, chini first members tai president, it was nominated. It's time that we go for a fresh election ba fresh nomination ba fresh kwtal borokno chongnani thangtano. Ba however, a kwtal borok chongthani thangtano bono alka, o kwtal alka phano thangpikha hwnkhe, amno twi sanani bagwi chwng thangnai. Tabuk ang puilano jotto TF sara Tripura ni je membership najak rokno puila as a first president of TF tai outgoing president till the next decision is being made, jotono ang hambai yapharna muchungo. Tamoni hinma ba, it was a very, very lovely learning experience je chwng ek bosorni sai besi as a family chwng TF from a zero to number one employee federation Tripura hao chwng amtwi khai tlang thangkha. Haini bagwino norok bai samung khainai belai khe experience kaham mankha. Tai bwskangni salobo je kwtal president phainai, tai kwtal executive wngnai, jotono ani wishes yapharwi rio. Chini o je president chongjakmani, omo wngkha Maharaja bai nominated. Tabuk last 29th no ang to nijino withdraw khaikha. Tamla hwnwi hima ba, it was ani duty hwnkha hwnkhe being a first president to build up an executive and organizational setup. Hwnkhe chwng organizational setup, district level, block level, unit level, tai central executive members rokno chwng form khai ripaikha. Hwnkhe tabuk wngkha hwnkhe chini oro leadership ni komya, tabuk chini o jaga o organizational strength komya, tabuk either we can go for election or chwng jahotu Bubagra is the final authority, je central executive decision namani sabono khaipinai khaipiya ba khorok bwswkno riwinai Bubagra sabono chong, amo rest is up to the central executive to decide. But ani twi hwnkha hwnkhe as of now, jahotu terms paimani, terms paiyani am haiya, I feel my duty is accomplished, je ang daito rijakmani, omono ang Bubagrano khobor bo rikha, hwnkhe alka responsibilities bo tongmani ba, amoni bisingo phano tabuk jodi house jodi kunu phano sakang hwnkhe, ba amo house ni bepar, tai Bubagrani bepar. But amo, hwnkhe tabuk tai kaisa, Bubagra Bir Bikram Manikya ni birthday to chwng bosor brum palai laio. Last year o chwng central level khaikha. This year chini central executive meeting o chwng decision nalaikha je this year joto alka frontiers rok bai miliwi nai every block level o joto TF ni warriors rok actively participate khainai, contribute khainani bagwi chwng as a central committee chwng amono request khainai. Third, chini annual conference o masni last tai bwskang masni first salnwi twi wngnai. A jagao bo chwng protek district level ni representative, protek block level ni representative ang bai khe khainani amo central executive rok twi sanai. Omno twi tabuk chini senior advisor bo tongo, vice president rok bo tongo, borok bo kok thaisa thainwi sai khnari mano. একটু বাংলাতে একটু বলুন।